Hastanelerin Düzce, eczanelerin sağından Düzce görürsünüz. Gidelim. Evet. Bir de oradan da Çi bû çawa bû ya?